Tanggal bara ni, Ngah? Tanggal? Ya. Tanggal bara lah kini, yo. Dak tahu den di tanggal kini lah, Dayang. Lah gaek-gaek payah lah. Dak takana dek den mah tanggal-tanggal kan. Patang raso den bayia kredit tu, urang lalu lu ketek ka baru je. Ka, jatuah lah jalan ka apo dah, ka butek tu. Dak, jo ka dibali kuah. Jo ka dibali kuah. Iyo nah. Awak ko nak iyo tu, di mua caru ka dapek nak. Tapi maha bana tu bungo. Gadang bana bungo. Gadang bana. Dia murah manjual. 38. Barapo nah? 38 gadang. Yo. Bara den kanai bayia? Bara, bara, bara? 83. Di, nyo baliak sanan ko yo. Boleh. Awak yu naik yu je, eh? Bara proyek dia pul? Hah? Di bukik tu lah tabih. Lai lancar. Lancar, ya? Kini sadang buek baleng-baleng se lai. Bawa-bawa lah awak sih. Eh, lai. Lai, lai lah 3 tahun ya di proyek tu lai kan. Bisuak dah mambuek baleng-baleng se lai, bisuak dibawa bisuak. Ya, basabar lah. Awak harus basabar. Ado pepatah kuno ciek. Kita harus bersabar. Belajarlah dari bangau. Setinggi apapun dia terbang, dia tetap jadi kecak. Hei! Hah? Cak jaman pepatah bak ngaleh. Iyo, kecak bangau nah. Ai. Ngah. Hah? Awak bali tu ah? Eh, iyo mah. Eh, lai lah kageh-kageh nak. Kamari untuak nah. Manado-nado jalan nah, muah kah? Tu ah. Kan ado masalahnyo nak. Wih. Ma, Pak? Assalamualaikum. Salam. Salam. Bapak Ali. Duduak lu, Pak, duduak lu, Pak. Payah den mancari Pak Ngah kan? Diego kan? Iyo, Pak. Payah mancari, payah. Langkek tangan Pak Jorong kamari. Dak juo pasien, lah pasien kan? Lah pasien? Belum kan? Belum, Pak. Lah bara banyak warga ko lah pasien ko ah. Lah iya, lah bi manarimo. Ka pai kami nah. Lah ka pai wak. Ko, lah. Kok sabatang ko ah. Ko sakatiak ko lah tu kami pai tadi nah pasien. Tu mancari-cari nak urang ka bawah tadi, ado nampak tadi. Tu motor tampak. Kalai, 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 ado pasien kini. Lah sajak tahun 68 pasien ko ado, dak juo pasien-pasien kini lah. Kalai lah lamo ni siko iduik lai. Ha? Ai baliak. Lai, Pak Wali. Di ma kami ka tingga lai, Pak Wali? Lah den pecak Pak Jorong gara-gara kalian sorang-sorang. Dak tabuak nyo bawa kalian pasien dah. Apo mandeko ah? Awak baduo tingga nah. Lai, Pak. Lain lah bakasi kami, Pak. Santana dipecakkan diri den sandiri ko. Amek den manghadapi warga mandeko. Tumpangan lah ka Bantu Ali payah, Pak. Tumpangan ka tumpangan, tumpangan ka tumpangan. Jak tahun 68 patang pasien lah, lah duo urang ni. Duo-duo, Pak. Ha, lah nak mati deh, tek den patang tu lah. Lah nak abih lo virus lo ni bi pasien sorang-sorang. Awak ang baduo tingga lai. Tah kayo nak diusir di nagari ko ya. Jan, Pak. Ha? Jan, Pak. Indak, Pak. Itu tadi pasien lah, Pak. Itu ka mandi ya, Pak. Ka mandi kami lu, ka makan. Nak tibo lo virus baru, an mo Omicron, Omicron. Ah, siap-siapkanlah diri kalian pasti kan ampek kali lai. Ampek kali kasian. Jadi sudah ka corona langsung se Omicron ni, Pak. Alai. Caliak si antu ko ah. Lah 67 kali nyo dek pasien. Keluarga nan den tuju ko. Ha? Iyo, Pak. Lah panuah rumah dek bareh ni. Tabaliak, Pak. Tabaliak, Pak. Peto, peto, peto. Peto. Peto iyo mah selero suntik-suntik, Pak. Ah, kedak, ciek pasien sakarang bareh. Kunyi kuek lah, Pak. Ni tang pinuah sabatang gadang nyo salah angkek tayang mari nah. Jadi bilo bi pasien ah? Sebentar, Pak, aku nak abih. Ha? Beko, tunggu ciwel tu, Pak. Ciwel aku. Ni ciwel ni pai japuik bareh sebentar, Pak. Bako dak ado jatah sorang-sorang ko lai. Dalam tak sutik baru ka tangan tu ko lai. Kalau ado je bareh di tu tadi, Pak. Jam 3 beh ko nak. Yo, yo, suntik lah, Pak. Vaksin lah, ni nak. Vaksin lah. Vaksin lah, Pak. Beko kami, beko kami turuik yo, Pak. Ka vaksin kami, Din, ah. Vaksin kami. Jan duo dak tibo ko di kantua tu, ah. Den corek kalian di nagari ko lah. Jan, Pak, lah. Di ma kami ka tingga, Pak? Dak agiah rokok ko, Den. Karek tu. Dak agiah rokok ko, Den. Dak den corek namo kalian. Ya, ya, ya. Dah tak, beko kami vaksin ah, beko kami vaksin, Pak. Beko kami vaksin. Bautang ko tadi ngah. Apo leh? Kurang 6.000 pek bono ni ngah. Dah, ciek lah, ciek lah. Sabatang, sabatang lah. Batang lah. Kan lamo siko lai. Baik, Pak. Bawa lah agak duo batang, Pak. Lah, den tunggu nian ah. Jan sampai duo kali den kamari. Indak, Pak. Apo? Awak ang baduo tingga deh. Apo lo kah? Iko kami pasien, Pak. Lah. Yo, Pak. Assalamualaikum. Salam, kasih ya, Pak. Oh. Iko caro dah, sembarang-sembarang corek tu kato lah Pak Wali. Ko dah bara bulan bana lah manjabat urang. Dah, takana lah si Petu kan dah malu. Dia baru mandanga Petu kan. Si Petu tu nan babawa tungkek ilia mudiak. Oh, itu. Ya. Nyo anak-anak dah gitu, pi guek sampai 67 kali. Nah, baru danga dah, Den. Dia, 67 kali namo ati ya, nak. Ma dah? Wah, ko Petu ko ah. Nah, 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 nah. Ko Petu ah. Baru sabar. Lah, iden namo ah. Oh, ganti namo. Kini Petu namo. Iyo. Ni kini yo tuka namo dah. Berang corona lah, cari pitih masuak lah kini lai. Oh, itu proyek. Oh, berarti nan Patutlah mancegah-cegah. Kalau den ni agiah namo ah. Ah, ni cari apak di rumah tu. Dia urang tahu sia namo den ni kan. Den ni alun vaksin lah, dak? Lah 67 kali awak vaksin dah. Awak cari pitih masuak sinan. Oh, jadi dibayia dek urang situ? Iyo, Pak. Ah, bako awak sudah narimo dari Pak Wali, ko narimo persen dari urang nak tolong kan. Ondeh. Jadi sakali vaksin bara kanai urang nan nak tolong tu? Awak semua, awak biaso se. Cik Piah. Cik Piah. Murah dah. Sakali ya? Ya. Pak, tigo kali dak? Ti tigo lawe dak? Iyo, nyo kan vaksin partamo siak nolong dia tu. Oh, vaksin, sakali vaksin ya? Ya. Dak tigo kali dah? Kalau kini iyolah tigo lah. Tigo ni tak lah. So. Kini tigo nyo dah patang lah. Apo tu lah sakaruang lah, lah bara karuang bareh rumah lah. Lah panuah dah puak dek karuang tu. Berarti, tunggu dulu, tunggu dulu. Berarti tu bisa kami minta tolong ka Petu kini. Denek. Denek kini ya, Denek. Kok ini tibo Pak Wali tu Petu. Oh, bisa lah, bisa lah. Tolonglah kami, cik. Lah ado pitih. Lah ado persen eh. Tanang, tanang. Ah, apo bandan den tu? Bandan den, cik. Laki mau jolo-jolo dari si Sirah. Ah, untuk masih partamo ya. Masih partamo. Inyo dak ado minta utang lah kah? Ya, itu sagan. Oh, langsung transfer aja kah? Apo salah? Transfer salah deh. Dak transfer salah. Den dak barekening dah. Cak, itu langsung lah. Den tolong vaksin ni sakali. Ni cari Pak Wali dia. Rami-rami urang nampak. Jan 2 yang tunggu yang Pak Wali. Munju dak tatapuak Pak Wali tadi dek kami nah. Eh. Ah, 1.30 tu. Munju dak tatapuak dek kami di nah. Ngare-ngare, balik nyo, nyo kusia kami di kampuang. Eh, nyo Pak Wali. Ampia dah pijak liyi sinan di lena. Tidak mangana-ngana nyo baru manjabat dari Pak Wali. Oh, mangareh dah dia dah. Eh. Eh, urang dah takut. Tolong kan, cek dah. Tu baduo, lai baduo. Lai duo. Dia tetong, lai, lai, no, lai lagi, no. Oh, agak ringan ya. Asus lah. Eh, salang se bareh agak 2 liter lu, Bang. Eh, kok bareh yo dak biso. Lah banyak urang, lah ado urang catat. Ko, ni ko ka bajua sado nah. Yo juo. Yo. Ni lah 67. Lah, bareh ka duo lah. Nah, 67 karuang ni tu. Tu manyapuak urang siap. Iyolah tu, beko urang kan abih lah jam bara hari ya. Iyo, agak capek lah ko iyo lah. Ah, dia lah salah antah lah. Dak mungkin ya dah kan. Pelah salasai kini kan. Salasai sakali ko dak salasai dak tuka namo Petu liak lah. Nah, lah, awak tunggu siko dah. Ah, dah. Kami tunggu. Kami tunggu siko. Nah. Lah jam 2 kurang 4. Deko ciek banga ciek. Oh, nyo bareh tu awak, aku babentak lah kaliak. Indak, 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 indak. Ambiak lah, bareh ambiak. Ah, tolong lu ah. Ah, adik Den, apa, Den, kasih Den. Salamaik ah. Kok bisa ambiak tu dah? Baru tahu dek lu kalau bisa rajakian. Oh, itu sa karajo kan, nah. Iyo, iyo, iyo. Aman nak, nah. Iyo, kuek lah paja tu dah. Kuek. Awak lah nyo preman ni dek Pak Wali. Eh, rek, rek, Wali. Sia awak? Eh, Go. Tu tukang kredit di bawah tu lah panik nyo nyari ka rumah dah. Diamankan salah diri den siko lu, Pak, mah. Eh, dah, mati den dah di bangan. Tu tagak nyo ko pintu kah? Dia gigit jam barang nyo tagak sana. Mati lah. Nah. Mudo lagi lah. Tibo den ni, jam bara hari? Ah, sudah, Wan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jam 3. Cuma lah, Wel. Dak ado doh, nak mano rumah. Tapi ka main domino siko ni. Jam bara hari? Anjur lah, kurang lah kaki nyo ti kurang domino. Tu sia kaki kurang ni sia tu? Dak ado lah, dak ka main domino jam sanjo hari. Ka mandi kaki. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu lalu ndak, dak situ lu, dek? Mah. Tak ka mungko ko, pi lalu siko dia. Siko lah. Dari lakang tu, dek. Ni, nak jojek. Lah payah pangah saliak ka mungko ni, nama apa? Den tadi. Ah. Apa? Ah. Ko surek ko dak? Banyak. Dak salasai ni, Den. Ko surek ko dak? Ah? Ko surek ko? Kasih tahu ko. Bareh dia antar rumah lah, dak ado tu. Sertifikat vaksin. Bah. Lah vaksin sudah. Vaksin. Ah, deh. Ko, kamari je lah Pak Wali di sakali lai ko. Nak den, nak tokok kapalo je ko, Pak. Itulah lah 70 pas dah, yo. Mungkin dak apo, dak talok, dah. Hah? Lah 70 tadi kan, 67 tu dah baduo lah, 69 tu ado urang tak tolong nan ciek eh. Wah, ado tak tolong nan ciek. Mulai dari siko dah. Sampai kamari lah panuah dek suntik tu. Tu lah. Alah, paradan saduo. Oh, tangan mah badang duo, pungguang ndak lah? Cek ku je, lah jo pungguang-pungguang ka mati kiso dia. Iyo, padiah nanti. Iyo, padiah. Sakadang dai ku dia manyelantar lah. Iyo, dak lah. Dah suntik gajah lah. Suntik apo sih, orang? Suntik kelinci. Suntik kelinci. Suntik kelinci. Mangga, yo, dek Yolah, yo, istirahat lah, Den, lah, kok yo, dek itu, ah. Kok kan lah aman, ah, lah aman. Ah, tu lah aman. Kan lah, nah, muda, nah, nah. Lah, lah, lah. Ai, lemah ni. Iyo, dak talok, dak bareh lah, antar mah lah. Baliak silu ah. Iyo. Dak, dak, dak tu, Bang. Oleh. Tolong den ciek ah. Tolong. Iyo. Dek, awak dek se tingga surang. Kok ado labiah saketek? Eh, inyo surang tingga tu nah. Surang nyo tingga lah. Dah cek cadiak tu. Dak, dak, aku salah. Dah, aku lek 200 je lah, ha. Sangaja lah, ha. Sangaja lah. Sangaja lah, sangaja lah. Capek lah, bagai lah, saketek. Lah, lah, labiah ni. Labiah, labiah. Lah, labiah. Dak tu, apo dek sagan-sagan dek awak, santuy. Aku yo dak nolong apo sih, aku dak lah labiah lah, aku kan. Iyo, iyo, iyo. Capek lah, bagai lah. Aku toleh sudah lah. Dia 2 minit lah, dua orang lah. Eh, mulai minit lah, nah. Ha, ha, lah satangah 4 hari, ha. Turun Pak Wali tadi. Dah, dah, dah kerja je lah, entah lah, dah. Dia, dia, dia. Sampai lagi lah, tak talok aku lah. Iyo. Lai, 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 lai. Lai, sarak. Lai. Sarak ciek tambah dari situ. Iyo, dak tabadu sudah dong, ah. Biaso, siapa punya lamak lalok tu, nah. Lamak lalok, eh. Lamak lah, apa-apa, cik lah. Deh, dah lah, Den. Yo. Ayo. Dia bagi dah, naik kamu, ah. Tadi jiko kami, ah, ampia apo. Dah undi lah namo je nah. Iyo. Dia se tingga surang. Kamu awak tadi. Mano-mano baru si rumahnyo. Wah lah, tunggu lah, Idan ni lah. Kancang lari, Kak. Tu, pakai sakik je, je, pakai turbo lari, Kak. Lah 70 kali suntik kancang lari, eh. Soho, eh. Fajri. Apo dia nak? Kok dia alun vaksin ni, dia, yo? Iyo, mak, Pak, yo, dah, yo, dah, yo. Ka mano, ah? Dari belakang kanti, Pak. Dia yang bantu, ah, lai. Eh, panyin, Pak. Vaksin ang ni lai, ah? Iyo, sudah vaksin, Pak. Lah bara kali ang se vaksin? Ah, karajo, ah, proyek. Kau dak tamuek rumah dek bareh dah. Nah, dah, vaksin je. Ah, karajo ni, jujur lah. Jujur lah, Bang, kini manjoki tu, Bang. Joki vaksin. Manjoki, Bang. Untuak awak. Jujur. Corek namo. Hah? Iyo, Bang. Iyo, joki. Iyo, Bang. Betul, Bang. Ni nak apo lai? Hah? Duduak lah, duduak lah. Ado kanai kecen sia, duduak lah. Duduak lah, agak samangaik lah. Pi kawin ni. Duduak, samangaik lah. Weh, tu lah. Setelah den telusuri dan caliak-caliak, ha. Aduh, namo den siko, ya. Tolong lah. Tolong lah den ciek. Ko den labiah bareh tu angko. Lah 71. Gaji den bulan bisuak den agiah ka angko. Kalau iduik jan lah. Gaji, Pak. Yo. Tolong lah ciek. Pitih bisuak, pitih bisuak. Picayolah, ka Pak Wali. Den corek namo. Namo dak? Yo. Sado. Dak lamo den mancorek namo ang siko. Sado, sado gaji tu, Pak. Ado. Lah, dak corek namo sudah. Kok dak, yo tolong den ko. Ado, ado. Lah, tolong. Lah, deal lah. Iyo, Pak. Iyo, kurang. Deal. Deal, Pak. Deal. Iyo, Pak. Agak samangaik lah, Ustaz. Lah. Tapi arah lai ko nyo tutuik ko lah. Tigo, tigo ni, Pak. Tigo lah, yo, Pak. Kok dapek untuak ke tahun ke depannyo tu, ampek lah. Ampek, Pak. Yo, lah. Ni. Kok lah panuah tangan lai lubang, kaki kan lah ado je lai. Ayo, Pak. Kaki lah ado suntik, Pak. Iyo, betul lah. Mak di sini warga niku. Angkuak lah, nak. Lai maaf, salah. Lai. Takah itu manolong awak, ah. Ko gara-gara si ciwek lah patang. Yo raso iyo, ado ciek patang. Lah 70 yang minta tolong, 71 lah takauik yang dia. Tu bawa lah ka ma lah, bareh tu lah jadi jua pulang. Ni lah payah ni tu. Tasio aku lah makan bareh. Yo. Lah tibo dah ka suaro. Yo lah tibo di sarugo deh. Hah? Sarugo? Dari sampai surek ka anak? Indak. Ado sampai pada surek dah. Lah pai nyo, tu penan terakhirnyo. Ang ikhlas salah pitih ang patang lai. Sak vaksin salah diri ang surang lai. Nan surek ang dari mano-mano, inyo dak talok di badannyo, tak tolongnyo patang. Tu dah raso dek nan ciek tu lah, nan terakhir tu. 70 maksimal, tu ka 71 dak ado je dah. Lah beko, ah. Ikhlas salah tu lai dah. Ah, beko, ah, baco doa ko malam ko. Tu baco, ah, mangaji malam tu. Ngaji malam ko mah. Sampai dak pailang. Ang ikhlasan salah pitih tang lah dah. Dah. Tu bawa saru apo maksud kau mah? Hah? Tu Omicron lah deh. Iyo, Omicron deh, eh. Bawa saru apo? Siapa kau ajokin deh? Kalian lah lamo ni siko iduik lai. Ha? Lai baliak. Lai, Pak Wali. Di ma kami ka tingga lai, Pak Wali? Lai ka pasing. Lah den pecak Pak Jarang dah lah. Dak tabuik-tabuik inyo ambok anak urang. Ekspresi. Ekspresi seko payah dah lah, lah. Cigok si hantu wah. Lah 67 kali nyo pasien. Iko warga den tuju wah. Ha, ma jadi? 67 kali. Ha. Lapan tu rumah dek bareh ni. Ah, itu, itu. Tu ada dah. Itulah 67 karuang, ah. Action. Ah, bu, ah. Mak ni. Di. Jan mandi, ya. Di, anjir. Action. Mano, ah? Alah. Dia, ah, Leo. Apo, Pak? Dari mano, ah? Banjir, Pak. Pasien alih. Mak, vaksin alih. Lah manjaki lah ni. Iyo, Pak. Jujur ang, Lak. Ko pasarangnyo. Indak ado aja. Jujur ang, Lak. Iyo. Antah lah den ciek dia aja. Den alun lah den, den ciek Pak Wali.